Mae hanes creu cyfreithiau yng Nghymru yn mynd yn ôl cyn dyddiau Hywel Dda. Brenin ar Gymru o'r ddegfed ganrif ddaeth â holl gyfreithiau Cymru at ei gilydd. Daeth Cymru o dan reolaeth Lloegr yn 1282 ac yn aelod o'r Deyrnas Unedig yn 1811. Yn ddiweddar, cafodd pleidleisiau cyhoeddus neu referenda eu cynnal i ofyn a ddylai penderfyniadau ynglyn â rhai materion gael eu gwneud yng Nghymru dros Gymru. Enw'r broses hon yw datganoli. Dywedodd Cymru ie yn 1997 ac yn 1999 cafodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ei greu. Bryd hynny, doedd gan y cynulliad ddim llawer o bŵer i greu cyfreithiau. Ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros fwy o bwerau i greu cyfreithiau. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym i newid enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi newid, ond yr enw Senedd sy'n cael ei ddefnyddio'n gyffredin. Erbyn hyn, mae'r Senedd yn creu cyfreithiau ar gyfer Cymru, yn cytuno ar drethu Cymru ac yn rheoli llawer o faterion sy'n effeithio ar ein bywydau o ddydd i ddydd. Gwnaeth y gyfraith hefyd ostwm yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiadau'r Senedd, sy'n golygu bod pobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yn cael dweud i dweud ynglyn â phwy sy'n eu cynrychioli.